Dibar kaham jotono no. Tabuk chwng bazaro thanani bagwi bai bai kwnwi boni ri piece rok paina kisa hinwi ongkhorjak wngwi tongo. Hwnkhe chini dol no bo chwng bai thang thangnai no phaidi hinwi samani bo haino sino phainai hinwi sati bwla. Chwng bo yang twi him phainai hinwi saka tang. Ar bai gari maya khuna phaiya kho. Miya hwnkhe bai ano bini saka kasa tong phaisio auto jaga kwrwi hinwi. Chana nanya. Miri miri khe nungna. Thogo. Tin bazar thangmani ang tam pai dukan ari. Ang colour sanai mobile o. Colour kaham bwsa yango khe. Ei, omo tei hai colour. Omo kurti sumna hani to himani bahai wngkha sumya mano se 1.5 meter. Kisa naithokjakma hai wngkha hwnkhe bo tei hai khe ta. Khe tei tam tukha phunukgani. Ego mo tei hai tei khe yang ani strawberry oro se rwi ma tonsio. Aloe vera o. Tabuk hada wngya khe sesinai. Chwng moso bai khe ma phwrwnai tok chao hwnwi ya khe jal rwi ma tong gunda. Ang chuan koro koro jak. Tini khe ang ani naiti kwcham chwngwi nukha 150 taka paimani. Chwng chaya balok kha kwchangma phaikha tabuk emne. Oko ekta kolok kolok mungsa chwngna nango hwnkhe naiti rok to tabuk swrwngjak no hwnkhe abo subui nai niji niji chwngna hinwi tongo tabuk khe to omo khe tagwi paimani ari. Tamo ang ani strawberry ni bagwi ha naigrwnai, ha nainai kaikhe hwnkhe nokno phunukgani ha naitongdi. Ha to daitong gwrak kha, tak twi kisa rwi ma rwgwnai. Guru kaisa. Oro wnggra thung swkang. Oro wngkha hwnkhe oro twlang manai ang pore khe. Ang tola khe aloe vera. Ar ang chowmein chaya balok kha, din chowmein paijak kha. Tei sauce bo paithak kha bwla, ang tei sauce kaisa tei. Chikon sa, 15 taka jat sidi hai si. Rang kwrwi. Rang kwrwi hinwi ya 15 taka dos. 15 taka dam ni sauce paithak ma jaka. Mani chocolate kaisa tei khe. Ar kongrai rok bo totra mane tamni hai wngkhe ang chajakya aswk tabuk agi khe chao mar khe chao mar khe chao daily chao khe tamo chainai gana mano. Belai chocolate kobor wngwi na bua sokan tinta. Ang pura swnam kha norok saiman tongo je ang video agi simi nainai rok. Haiphano tabuk khe kisa chaya wngwi tongma sa. Hai hai chao kha. Ako chocolate no sablai khojaya tongma hai diba. Ar chini oro nabar phainai koi phano bai thangmani nokno phunukgani ang tabuk tong ar chocolate ba bai thang. Oro hwnkhe doinya sarnani, doinya bai molai. Hai chini koi phano tang khe swbai kwlwng thangkha. Hai sino nabar kotor phainai. Burung khe kwlwng thangkha. Koi phano bwthai je bango amswk jora amswk chakha buino horkha. Ang tok da naithok nai bela. Sari ni sa nai nai hari ka bar soka. Sarik ni gan bo koisa jani bangmani. Ang tini asar khaimani hari. Odek se khaisi khna tei odek khaipinai. Bazaro thang phainai wngkha ono wngkha jephuru mane ang pura twi rok tubu kha, twi tubu paikha tabuk hwnkhe miyani simi se nogo thangwi se net mai wngwi tongkha nok bisingo tamo baireo phataro wngkha hwnkhe simi se net man tong sio hwnkhe bagwi ang oro bo phaikha nok room change nukha na hwnkhe o jaga phaima se o jaga khe miya man tong kisa kisa hwnwi tini phaimani buko maya wngkha. Jolimani recharge usage khaiya se tongo ang tamani 3 tarikh o recharge khaijaknai, 2 tarikh o chwng hwnkhe net se maya hwnkhe tamo khaina mane lab, lab se kwrwi ani bagwi loss pura rang pura 200 MB rok hwnkhe se ses, 200 MB rok se paibo salo se joli. Nwng bo hai tongbai samiya. Ani hinkhe maya nwng tong ar phataro kok ang kisa misa mano hinkhe samani aswk phatar phatar wngkha thwnglai kha. Kono khaina khe tamo oro asugwi tong. Ar ang khna thangkha hinkhe nwngno Ani sat sumani abo se subui ni ang khana hwnkhe kono to khaijak glak tai. Khe ba phunugwi tongma nangno. Ani channel tabuk kwtal khe subscribe khe di please, maya daya thai kisa nang bwkharok maya daya tong kisa. Bwkhani maya daya phunugwi rwdi ano. Nang bai kosto khai tongo onek onek ri rokni bagwi ang nokno ang rwngkha hwnkhe ri rai phunuknai. Ri rok subui phunuknai bahai khe su bahai khe tamo khe ra ano bebak ang nokno phunuknai hwnkhe tin baga song sinai. That maya ang tamo se khai tongnai tabuk kunu sanmaliya. Tin baga sina jotono hor kaham.